Bai chongmari election kwplai wngmani bisingtwi BJP rok tini Khowai town o Kamalpur 46 Surmani kiphilwi phaimani jorao MLA Biswaketu Debbarma tai logio tongo MDC Bidyut Debbarmani malkhung swbaijakha Khowai town ni Gulchokhoro. Abono twiwi Champa Hawarni Tipra Motha eba TWF rok tini kha dumani phunukha horni jorao. Gonotontroni bisingtwi keba kaisa kwplai wngmano eba tei kaisa chenwi mano, phiyaba kwplai wngnai borok hwnkhe tong kwchang se tongna nango, tongthokna se nango, tamoni bagwi malkhung swbai hinwi nai tini Tipra Motha rok kha dumani phunukha, BJP hai hai, BJP hai hai, BJP jobab ma rwnai hinwi tini kha dumani phunukha Champa Hawarni Tipra Motha, TWF tai YTF rok. Naitongni choyakari police ni paithak jora. Bureau Report, Chini Kok TV. Tini o kha dumani norok wngkha botok ma khe, ma himkha lama o. Tam phunugwi norok kha dumani phunuk tini? Belai hambai media takhuk songno, chwng oro kok thumnani phaima bagwi. Tei chwng tini oro kha dumani misil khlai laikha. Tamo hwnkhe tini chini oro Tipra Mothani wngwi manjak phaikha chini district ni president chini Rajesh Debbarmano, tei chini oro phai manjak phaikha chini working president district ni Tithi, tei block ni vice president Subul Singh, tei oro phai manjak kha TWF ni chini block ni president, tei oro kebo chini TWF ni teibo bwrwi rok tongo. Tei chwng oro kha dumani misil khlaina nangkha, tamo khe tini Bharat borsho gonotontro odhikar, je gonotontroni je odhikaro je kaisa chongmari wngmani, o chongmari o tini election declare rikha, chini chaita sara Tripura o chaita kendra o je eko chongmari wngmani, o chongmari ni tini result nokhorkha, o result o hoito khoroksa pass wngkha, tei kaisa party pass wngkha, tei kaisa dagi harikha, hoito aro je pass wngnai to tongthokna se. Kaisani gari je kaisa chini MLA Biswaketu tei a bisingo chini Bidyut bobo tongphong je a jaga je akromon, je chaya, je bwkha sitra, gundami, je obo hai khe je akromon choprop kha, obo belai chwng selengo. Sabo khlai abo, abo sabo choprop kha, BJP ni borok rok da? BJP ni gunda bahini rok. Hwnkhe obo hai khe chopropmani chaya. Obo karon abono chwng selengo, obo hai khe ta khai tong. Obo hai khe choprop lai khe obo kaisa chaya. Abo o chaya no chwng aro selengo. Tiprasa rok de thangwi Tiprasa BJP khainai rok de choprop na wansa rok de bwtwi khna? A jaga to khwnao je kaisa party BJP. Hwnkhe o party rok no choprop khna aro Tiprasa rok tong wansa to chwng sai maya. Je obo hai khe kaisa chopropmani obono chwng belai khe chaya. Chwng dikha janogo, hamya janogo, obo hai khe next time o chini generation o chini Tiprasa rokno ang kwcharna muchungo, obo hai khe o tomungno ta swrwngthun. Je obo hai chaya khaimani, bulaimani, toklaimani, soklaimani, chaya khalalaimani, obono ta swrwngthun chini borok rokno ang jotono no kwcharna muchungo, obo kaisa selengma sisa samung, bulainani jaga, obo kaisa soitanik phan, abo kaisa no ang belai khe jolio, belai khe selengo, obo hai ta swrwngthun chini borokno ang aswkno kwcharna muchungo, aswkno hambai. Hambai chini media person songno, chwngno tini coverage khaima bagwi. Chwng tini chini bikhub misil khaimani karon kaisano, chwng sara Tripura saima khna. Chini by election chini Tipra Mothani wngwi chwng Surmao kaisa election bacharikha chini Baburam Satnamino. Tini chini a by election ni result. Chwng tini chini sara Tripura ni result no jotono nailaikha. Nailaima bisingo khubbo khwnalaikha. Khwnaya khwnwi jotono motamoti asa khai tongmani hai phano kaham no result wngkha. Chwng first, tabukno obono ancholik dol wngwi chini o Tripura hao puila history khlaikha chini bubagrani bisingtwi, chwng second position o phaimankha. Phaimani ulo tini nogo kiphil phuru jotono phailaikha, aboni bisingo chini MLA Biswaketu sir tei chini MDC Bidyut sir, borok phaimani jora tini Khowai Radhanagar station o borokno chopropkha, aro chini o BJP ni jara sontras khainairok, borok chini MLA sir tei MDC sir songno borok chopropkha. Tini o chopropma bisingtwi borok gari gura bokhokjakha, tei bongni PG bo kisa dukhu mankha hinwi chwng khnao. Aboni tini bumani no twi no chwng tini kaisa bikhub khailaikha chini o Asramari constitution ni bisingo, chini Champahor amchaio, tini oro chwng bai phai manjak phaikha, chini district ni president chini Da Rajesh, tei phai manjak phaikha chini Asramari block committee ni vice president chini borom gwnang Subol Singh, tei phai manjak phaikha chini TWF district ni secretary Kuchungti Tiprasa, tei chini TWF ni block ni vice president Nurila, tei secretary bo tongo, Juhina, borokno bo belai khe hambai tei YTF ni chini rok kwbangma chini YTF ni sengkrak rok bo tongo, tei chini takhuk Joyonto, district ni organizing secretary borok bo tongo, kwbangma tongo, ang joto ni bumung kholiya. Chwng tini chini bikhub misil khaimani karon abono kaisano, karon khe chwng Tripura ha gwnangwi nukha party jotoni khaina odhikar tongo, jibi juti khe abo hai khe jitilai tongo, kintu kaisa ni uporo kaisa obo hai khe akromon khaina kok ya. Tini chwng o akromon khaimano chwng tini bikhub misil khaikha. Jodi next time o borok jodi obo hai khaikhai chwng o baidho wngnai obo hai khainani. Aswkno sana muchungo, tei kaisa khe chwng tini sana muchungo chini BJP, jara BJP ni chini mukhyamantri eba leader ba chini prosason jara tongnai, chwng tini chini o chini sir MLA Biswaketu tei chini sir Bidyut borokno chopropna ni no dakti dakti action chwng manna naio, abono chini kobomung tongnai tei chini abono tamnai chini prapso tongnai chini tamnai prosason digi aswkno hambai.